Hello guys, sob manu ke welcome janai di ase. Jodi kunba manu para notun sai thakile toh morom para subscribe kuri dibi koina etu bi request kuri di ase. Noksen Students Union khan para koa ase ke ban kuri dia laga substance khan Noksen jurisdiction ke bekabole mana ase koi ase. Ban kuri dia laga substance khan toh illegal drug aro proper authorization nathakia laga medical prescription khan aro alag control substance khan toh Noksen jurisdiction ke bekabole mana ase koi ase. Ban kuri dia laga substance khan beka aro dia aro facilitation kura toh khali law hi violate kura laga nohoi, hoile bi individual aro community laga integrity bi risk te thali ase koi ase. Sentinyu Rengma Naga tribe laga charta bosti laga council khan para koa ase ke olap din age te parliament te Forest Conservation Amendment Act 2023 pass kura ke council khan para condemn kura laga janaise. Council khan para koa ase ke Forest Conservation Amendment Act 2023 toh Naga manu khan ke mati aro jungle laga opor te traditional, customary aro indigenous ownership rights Article 371A ke di thakia etu ke challenge ase koi ase. Assam te joa kali laga din te more than 75,000 manu khan flood para affect hoise koi ase. Assam State Disaster Management khan laga report hisab te koa ase ki Sibsagar district te manu ekta flood para murise koi kena claim kuri ase. Tai khan para koa ase ki etu milai kena etu laga saal te 12 jon manu flood para murise koina officials khan para koi ase. Report laga hisab te koa ase ki charta nodi toh danger level laga opor te pani toh flow kuri ase koi ase. Etu karne eight district te flood para affect hoise koi kena janai di ase. Aro flood para bishi bia para affect kura toh Dhemaji district aro Sibsagar district ase koi kena janai dise. Mizoram te joa kali laga din te duita chokra toh birthday celebration kuribole ja time te nodi te khili thakia toh pani bithor te dubi jaise koi ase aro tai jun laga dead body toh etia bi missing te ase koi kena police khan para janai dise. Victim laga naam toh Lal Muan Puri, 26 years ase koise aro Lalu Bika tai toh 15 years ase koi ase. Etu laga report file kura piche te victim toh etia tak bi locate kuribole napare kena ase koi ase. Local volunteers aro police khan para search operation toh launch kuri kena ase koa laga janai dise. Ukraine Southern Kherson region te Sunday laga din te Russia laga shelling para seven jon manu ke morai dise koi ase aro tate ekjon toh 23 days old maiki bacha ekta bi thakise koi kena Internal Affair Ministry khan para janai dise. Civic Hospital Maharashtra te within 24 hours te 17 jon manu murise koi ase. Etu laga hospital toh Chhatrapati Shivaji Maharaj Hospital te Thane City Maharashtra te ase koina joa kali laga din te senior police officers khan para janai dise. Deputy Commissioner para koa ase ki hospital laga management khan para tai ke inform kura toh bishi bhag bimar manu toh critical stage te hi pungjise koi ase aro treatment kuri thakia time te tai khan muri jaise koi ase aro bishi bhag manu toh bura buri khan thakise koi kena janai dise. Manu bishi muri ja karne alag unwanted situation avoid kuribo karne hospital te police khan bishi present hoi kena ase koina janai dise. Maharashtra laga health minister para hospital laga authorities khan ke etu laga report within 2 days majot te submit kuribi koi ase. Manipur Chief Minister N Biren Singh para joa kali Sunday din te koa ase ki etia toh jhamela toh slowly normal te return ahi ase koi ase. Aji laga news toh khata te eman tak te wind up kuri di ase. Ami laga Instagram, Facebook laga link description te di kena ase. Apni khan jai kena follow kuri dile bishi bhal hobo koina etu bi request kuri di ase.